Election aphrang aphrang code of conduct dokok, Prime Minister kevang, Home Minister kevang, police force avedet, police force dordedet, ministerial program lapuson dokok pu lahai kaprek alam dokok pensi klempo lapen klemvekpo pu halaso alamthe lapen halabangso alamthe aphan manpeng kipi pensi election apor ahut kalili kalanglang iphan kachesorsa, kachejong, kachesong abitung aphan kalili kalanglang kipu kaningje halabang ta charjudunlo. Pi apot ma pulote isi ning kethe abang ke sorkar, badu sorkar le ingni tame eviction abang klemvekpo pu halaso ning kethe pen abangsi ilitum abang konane konane abang ke apor ta kipilo lapen konane abang kachipi, ining chepaningding lapen anpar abang tame manpeng kipi asonsi itum abang chepaklangpon. Tame non abang ke sorkar ingnidet pen aphi pen kangni sorkar kangni kecheng pen arni pen abang ke kechengsi keklem nangji abang ke ladak abang ke eviction keklem nangji aphi non Karbi Anglong arat angkangpi atok ano kedo Karbi arat atum ta la hem ketong laso abang komantulo katheklongpo. Hem kiphli komantulo katheklongpo. Biri kangkai mantu pen katheklongpo. Ladak la kulat kapachingkir mantu pen katheklongpo. Halaso aphansi Karbi Anglong arat atok ano atum ke inghong phronglo, cholang phronglo. Sitame non abang ke konane konane abang ke election damtanglo, konane abang ke katini lapen kapangkri ason theklong rong. Lasi arnisi hejong non pu Engleng kehai tame ningje-iklo. Niphai ingkoi arni nelitum ahin pen isi lo pajir-iklo labang ke 30 May, 20, jasemet tang nikep apor piklo, 30 May angbong jongsi ilitum aphan thangnat ta nangchingki nangchethan lapen keklem kedam kapachunponji aphan jongsi nelitum dak kachesong abitung lapen anparta Karbi Anglong arat aphan jongsi labangso alam klar chethan dak de amut pi abang ke non dak ilitum la non longle phelang apharman kachesong abitung lake nelitum det kali, ladak kachesong lake Karbi Anglong angkangpi arat atumsi kachesonglo, Karbi Anglong arat atum do-an atumsi patirpilo, Karbi Anglong arat atum do-an si asi angtong chepadosi pini state government tame pini iphan arju nangkoklo, pini central government tame arju nangkoklo, pini dak Karbi Anglong Autonomous Council kachari labangso sorkar atum tame arju nangkoklo. Halason thotsi niphai thomkep mate labangso chiklo May 30 angbong jongsi Karbi Anglong arat aphan council kachari atum ahin pen jongsi keklem kedam kapachunji, kapachokji, kapaplengji aphan jongsi thangnat ta lamthe kachepaklang, kachingvaiji, rat pen kachingki kachethan kachingvaiji aphan jongsi thangnat ta la kengkam kedengpon mate kamathapon kachesikpon jongsi avedet pulo pulote pulotangte niphai thomkep aphi abang ke kachesong abang ke chengphitpo pusi itum abang lamthe paklanglo. Halason thotsi atumi si nelitum abang order longlo, order kelong abang ke non niphai hini arnisi mate 2nd June, mate penapdik isi si Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum ahin pen Karbi Anglong arat aphan jasemet pet nelitum, ilitum kachesong, ilitum non abitung, lapen anpar tame Karbi Anglong arat do-an aphan tame keklem kedamji konat penlo keklempo ke, kosonlo keklempo ke, komantulo keklempo ke, halaso abang ke alanglitum ahin pen election det pen aphi puthot halabangso keklem kapaplengji aphan. Non jasemet pet kedamtang apor election aphrang aphrang kachingvai lapen lamchak nangchipi ateng pulotangte PGR along ke case dokok pulo tame case abang jutkoklo, ta hadak abang biri kangkai aphan abang ke latum tender abang call-etlo, tender call pen work order tame pi-etlo, lapen apar tame kai ke PGR lapen VGR abang pachirapdong. Non abang ke PGR abang kaprek lapen VGR abang ke eviction klempo. Volongkom Aji along tame eviction klemphitpo. Phelangpi Girls School along tame eviction klempo. Phelangpi Forest Land along tame eviction klempo, Borlangpher Soil Conservation, Borlangpher MP, sorry, ME, LP lapen High School along tame eviction klempo, Dudu Colony klempo, Bokajan tame klempo, Silonijan Market Area klempo, Hawaipur Bazar klempo, Lamsakhang Tribal Welfare Cooperative Farming Society land along klempo, lapen Rongnihang along klempo, lasonsi longkre throksi adim abang ke eviction abang ke klemponpo pu abangsi ahokpet ke cheparaipon tame non abang itum theklonglelang. Kedamtang apor hadak la Phelangpi Girls School along tame eviction keklem aphan angton kecho kejun hormu hortar sikdang-et aphi amat arnisi pen angbong abang cancel thudet mate labang ke postpone detsi puthot thu klemthuji pusi puta non keklem abang theklonglelang. Halaso apor abang ke Prime Minister program dokok pulo, police force ave lapen police force ave pusi eviction abang klem un-edetji pu ajoine pusi halaso abang ke cancel thudetlo mate postpone thudetpo alamsi alangtum dak secretary mate council kangni akehoi atum ahin pen lam klar abang piklo. Lasi non abang ke niphai hini arni ilitum chingvai-ikpo, niphai hini kachingvai along abang ke lake nelitum dak abitung abang ke nelitum det asi angtong kedo nangji kali. Karbi Anglong along lakh pho a-Karbi atum ke nanglitum tame kachingvai aklam along dak Karbi Diphu si kachingvai apot nanglitum tame kali Diphu vang-iknoi. Ba kali pulote nanglitum East West Karbi Anglong ahavar tin, alongri tin, ahithi tin, arong tin, arup tin, alongri tin along tame nanglitum nangli hem tikup pen tame nangli se abang chepado-iknoi. La non niphai hini kachingvai arni kopima keklem, kopima kacheparai, kopima kachingvai abang ke halaso abang keklem kapachok ponji aphan halaso abang ke kachingvai ateng pen non tongsoko jongsi klemkle pulote Karbi Anglong arat thurpaksi kachesong abang ke chengchuphitpo pu lake hala abang ke nelitum ke ningjepo. Tame Karbi Anglong arat atum do-an atum tame kachingvai aklam along kevang un atum, ba kevang un-e atum tame nanglitum hem tikup pen, nanglitum karchap achatai pen, nanglitum kedo adim aklong pen tame nanglitum abang, nangli se abang chepado-iknoi, lapen laso kachingvai thang chingvai jongjong, chingki jongjong kalisi kosonsi kapapleng kapachokji ma pu labangso ke korhep ketonghep lapen ke-ot pring halabangso alamthe abangsi ma nangpo abang ke Karbi Anglong atok ano kedo-an Karbi atum an aphan abang ke anuttin nokta arpu abang ke doreplo pusi anuttin a-Karbi atum ta labang ke nangli se angtong chepado-iknoi, nelitum do-an atum tame do-iklo, ladak kachingvai aklam along tame ladak abang nelitum det kachingvai pu kali, dak ke recho dopo dak, lammet amei klem abangphu atum dopo dak, ladak jutang asong klem abangphu atum dak dopo dak, dak hamphang asong dak kaprek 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 kethe kere asong ja atum an ladak kachingvai aklam alongsi dopetpo. Lapusi Karbi Anglong arat atum do-an tame laso abang ke anuttin acheroktok pen ase angtong abang chepadopo pusi nelitum ahin pen abang ke jasemet pet choningri pon-iklo. Lapen anparta me laso kachesong along abang amutpi abang ke komane komane atum ke kalili kalanglang kaningje tap kaningje thu, laso kachesong aphan non dak jasemet pet nelitum dak karjap kachesong atum, nelitum dak karjap kachesong atum jongsi nelitum aphan jongsi konane jongsi ning kebi dokok pulote laso kachesong ahemphu lake nelitum hat kecheng arni pen pulo, ilitum laso kachesong jasemet pet choche junje kachesong along mata ladak choche junje atum akachesong alam le karju nangji pu kali. Hala choche junje kachesong karjap abangphu atum akemang mata Karbi Anglong along kedo-an Karbi pu atum an ke anuttin acheroktoknoi, arjunoi, thurnoi lapen anparta anuttin ta nangli se angtong chepadonoi pu akemang dak choche junje atum along duntoi nangji. Nelitum aklam alongsi nangchesongvek nai, nelitum pensi chesong rapet-vek nai pu hala abang kali. Karbi Anglong along jongsi nelitum pen par komane kethe kere kachini atum do nangkejak atum do, vainoi alanglitum aphitsi dunpo, chesongdunpo, alangtum nangpaja nangkok an pu-iklo. Lasi komane komane atum abang jongsi nelitum alongsi mane ning nangkebi dokok, lapen ning nangkangsamse dokok pulo tangte chok-iklo, ning nangbi tame, ning nangsamse tame tame, nelitum aphan jasemet pet ning nangkangsamse, halaso ning nangkangsamse abang ke jongsi nane jongsi dokok pulote, alanglitum ahin penta konat koso angdeng ma ke dak nelitum si nangchesongvek nai, nelitum si nangarjapdunvek nai hala kali. Nanglitum konat ma karjap, konatsi kapathir, nanglitum adim aklong pen hala dak pen nanglitum ta la nanglitum ning samse pu atum ta nanglitum abang ta nangli se abang chepado-iktha, kachesong labangso kachesong pe along komane ke hini muchu atum cholo, komane ke apran dam atum damlo, lapen anparta mene sorkar ahin pen jasemet pet kedamtang apor hini mu kecho atum aphan abang ta keso kelang aphan tangka piji, sorkar pen rapji pu atum ta dolo, lapen keso kelangji pu aphan ta dolo, tame halabangso kacheparai pon alamthe abang ta council pen abang ke non anta thangnat ta kipi pon avarsai kedeng pon lapuson ave-ikdetlang. Lasi amutpi abang ke kachejong seroi, kachipu seroi, komane aphan ning kangsam kangsamse, komane aphan ning kethe kethe, hala pen anparta me jongsi mane aphan ning thethedet puvoiphit tame amutpi abang ke ilitum kachini abang ke nelitum aphan ning nangthe ting-ai nangne, nanglitum halaso kesung aphan pat kapajokji aphan abang ke lasi anuttin abangphu tame halaso kesung aphan abangsi anuttin abang ta matha-thi pen issue abangsi kapathe pen, akesung aphan pathe pen halabangso kapajok aphan abangsi anuttin ta ase angtong abang chepado seroi, chepado seroi nangpo lapen anparta me non ke abang ke niphai hini arni abang ke Karbi Anglong arat do-an tame anuttin tame nanglitum labangso pachini aphan abang ke komane aphan support nangji pu alam kali tame halabangso akesung kapajok aphan abang ke sorkar aphan abang state government lapen dak council kachari atum aphan abang ke karju lapen halabangso pressure abang ke Karbi Anglong arat atum do-an alongsi arpu abang dolo lapen nelitum tame jongsi niphai hini arni kachingki pen isi apor dopo irui punoi nikep punoi laso angbong jongsi niphai hini angbong niphai hini arni kachingki halaso kachingki det pen ta jongsi irui mate nikep angbong jongsi keklem kedam jongsi alanglitum jongsi thangnat ta angthek thekpon longle lapen keklem kedam ponji aphan jongsi kachesik mekpon jongsi ave pulo tangte ilitum ahin pen abang kachesong abang chengkitpo. Lasi halaso along abang ke Karbi Anglong arat atum do-an tame kachesong aklam jongsi keklem kedam avedet pulo tangte nelitum aning cheche bochok, nelitum pen chesong rapet pedet tame Karbi Anglong anuttin abangphutin anuttin amethang adim aklong abang ke chesong reppo pusi halabangsi ning theklo. Lalo pulo tangte kemang ta chun ponpo, pleng apleng ponpo lapen jok jok ponpo lapen hai abang ta hai pon-ikpo, halabang jasemet pet abang ke.